Pa Pasian, tuni na biakbuk siangtho sungah khatvei nangma maipha zong ding ahi zongin, nangma thu sungah zungthuk kha semsem ding lunggulhna tawh Bible study ci-in hun kipan ding ka hi uh a, nangma Kha Siangtho na sem inla, hong kithuahpih inla, nangma thu, nangma la, nangma ate a pulak ding ka kam ka muk ka nuntaknate hong zang inla, a za mimal khat ciat a dingin zong a manpha hun zat hun sung hong suaksak in ci-in Jesu Khazih nangma khut sungah kong ki-ap uh hi. Amen. A nuamin tuni ei leh. Tu kha pen July kha hong hi ta in ah, July kha panin ah topic a thak khat a kipat i sawm a, tua pen bang hiam cih leh a Christian warfare cih tua a kigin sawm ni in ah, i PowerPoint lamte tawh kan na kikhak uh a senpi hiam kidong man nawn kei ungin, a lem ding ngaihsun ing in ah, Christians warfare cih khat hi hen la, en, media lam pan a lem mah na kong khak pen ahi lo khat kong khak khak ding ka lungsim a om pian in ah, hih pen hi lo maw, hih pen ka sermon a ding in ah. En, Christian warfare cih khat kong khak khak kei zenzen leh khak loh ni khat hong hi ngel in cin, kikhak khial le kilawmsa pian sim ing. Ahih leh Christian warfare cih tawh kisai in ah tung kha sung, July kha sung in ah, hun i neih tantan sin sawm ni in ah, a laklawh le mai kha behlap ding hi in cin. In Christian warfare cih tawh kisai in ah, bangci sin ding hiam cih tua tuni summarization a vekpi a zawhna khat neih sawm ni in. A khatna Christian a kici bang hiam, tua ciang welfare a kici bang hiam cih tua i en masa dih a, Christian cih tak ciang ah Jesu in ah ama nungzui, ama thu um khempeuh mah Christian na suak un cih kammal khatvei beek Jesu kam pan Christian cih kammal om lo hi. Zang ngei lo hi. Ahi zongin ah Jesu Khazih a um mite Pentecost pawi AD 30 kim, 33 kim a Pentecost pawi a kipanin ah pawlpi hong din tak ciangin ah thu um mite gal hong tai in ah thu um hong kibehlap to tak ciang, Syria gam Antioch khua panin ah pawlpi mite Christian cih kammal a khatveina kizang hi, Sawltak a lian 13na ah. Tua masiah nungzuipite ahi zongin Jesu hun leitung a vak lai zongin ahi Christian cih kammal kizang kha ngei lo hi. Ahi zongin ahi Christian cih a khiatna pen bang hiam cih leh Christ-like, Christ-likeness. Jesu Khazih tawh kibang. Jesu Khazih i gamtat zia a neite, Jesu Khazih lungsim a nei dingte, a neite, Jesu Khazih a sunte cihna hi. Christian a khiatna, Khrist mite cihna hi. In tua ahih manin ah welfare i cih leuleu tak ciangin ah Christian-te i cidamna ding, kha lamah i picinna ding, Christian-te kha thu cih zong hi mai in ah, ahi zongin ah a welfare genna, Khazih thu um mite kivaipuak zia, kikholhkhop dan zia, kiven dan ding, kihuh dan, kihuh dan, kipanpih dan cih dan hi in ah, ahi zong ei sinna sungah a zut deuh in ah Christian welfare i sinna ding sungah kipanpihna, kihuhna, taksa nikten puansilh sum le pai tawh kihuhna lam sangin ah, kha lam thu, kha lam tawh i picin semsemna ding, zetna hong pai a leh zetna bangci zawh ding, tua zetna pen Pasian minthanna ding cih lam kawk zaw deuh in ah, Bible study sungah i kalsuan sawm dan hi. Tua ahih manin nailang hun sungah i gen mantan, i gen hi in ah, i gen khat peuhpeuh a detail taktak ah i zawh man khat zong om lo hi in ah, thu i sin tak ciangin ah, sangkah dan genteh pak ni ei. Tun ei lamah tan 10 siate, tan 10 a ongte bang, a ong lote tawh, no tan 1 kah ngei lo ciang a tuate tan 10 ong hi, tan 10 ong hi, honors ong hi cih khawng hi. I sin laitakin ah kihanciam ahih ciang ki-ong hi. Lai Siangtho lam zong. Ang tua a ong khinsa tun i teng a tan 10 ong BA master ten ngawn, tan 10 high school subject khat peuh study lopi in ah exam sak leng pass het lo ding hi. Sinna i cih pen bel bangci sin ding, bangci study bawl ding cih sinna hi in ah pilna hi pah lo hi. A sin uh bel thei e. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna zong piangthak khin tek mah hi hang. Jesu Khazih Honpa Gumpa sang i mawhna kisik kik, Jesu mite kituiphum khit tak ciangin ah tua hotkhiatna gupkhiatna ngah mah hi hang. I gupkhiatna i ngahna, i kip semsemna ding, nisim nuntakna i kho semsemna ding, Kha Siangtho tawh kidim semsemna dingin ah nisim in ah suangtat bang hi leh temdan leh kitat hiam den kisam hi. Kei cing khin ta ing, kei thei khin ta ing, kei kha tawh kidim khin ta ing cih bang om thei lo ahih manin ah, tua ahih manin ah nisim in ah thapiak kisam in, thalak kisam in ah, Lai Siangtho kisam, sim kisam in, thunget kisam in, tua bek tawh pha lo in ah khat le khat tha kipiak, khat le khat tha kilak kisam den ahih manin ah, a Christian welfare i cih pen bel bang hun bang hun ah a thupi ahi hi. I thu ah i lut ma in ah Christian welfare i gen laitakin hih thu a lut i man a dang tam kigen man nawn lo hi. Khatvei thungaite in ah tua thu i gen laitakin, aw, doctrine lam gen le hoih zaw dih hi ve aw, ci ahi zong. Ahih kei leh nisim nuntakna kalsuan dan zia, hoih zaw gen le hoih zaw dih mah cin i gen loh tata hoih zaw dih a kigen pahpah thei hi. I gen laitak i gen a hoih penpen banga a za thei dih, a ne thei dih in Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Roma lian 8 neu 29na ah Lai Siangtho tang khat bek bulphuh lo in ah, a vek in ah, what is a Christian cih tua en khawm hi lehang. Ka lai kikhak, kikhak khial kha in ah, kei khialhna ci mai ni, mipi a ding in ah hong suak thei ken cin. Khristian i cih pen bang hiam? Khatna, Khazih tawh kibang ci-in ah tua gen nuam hang. Roma lian 8 neu 10 ah tua gen nuam hang. 29na hih bangin ah kigelh hi. Pasian Tapa mi khempeuh lakah a upa pen a suah theihna dingin Pasian in a teelkholhsa mite a Tapa tawh a kibang dingin a sehsa ahi hi. Jesu pen Pasian Tapa kici hi. Son of Man, mihing tapa zong kici in, nickname tampi a neihsunna sung panin ah Jesu in a gen ngun penpen, amah le amah kigenna mihing tapa cih kigen ngun penpen hi. Tua pen hih Jesu a um mite pen amah tawh i kibat theihna ding ci hi. A nuai simsuak lehang, we are more than conquerors. A gualzo pente hi cih kigelh suk in ah. Ahi hang ka gen nopna hih lai mun san ah Khristian a khiatna pen Khazih tawh kibang. Bang a kibang ding? I suah cil a nu le pa hong makaih dan ahi zongin, i suah i picin khit tak ciangin ah i mimal khensat davai ate kipan den ciang gen to ding hi hang. Khazih gamtat zia a neite ci hi, Khristiante pen. Tua pen Korin masa lian 11 neu 1na sawltak Paul in bang ci gen hiam cih leh, keimah in Khazih gamtat zia ka zuih mah bangin note in zong keima gamtat zia hong zui ta un ci-in sawltak Paul in gen a, Khristian a kicite pen Khazih gamtat zia tawh kibangah a gamtang dingin ah a kimakaih ei Khristiante hi hang cih tua gen kiau nuam hi hang. Tua tak ciangin ah Khazih lungsim a neite ci hi. Khazih lungsim i cih tak ciang a tungah gen, tawm i gen mah bangin ah Jesu pen Pasian hihna le mihing hihna kopkhawm hi a, the role of Christ a kici. Khazih a hihna tawh a nasep a tamzaw pen bel Pasian hihna tawh nasepna hi lo in ah, Pasian le mihingte kikal a kilemna palai, mediator, palai nasempih ahihna Khazih role a kici pen, ama Khazih lungsim i cih tak ciang a Pasian zia le tong lungsim cih a genna hi lo zaw in ah, mihing zaza hihna tawh tua kha a lungsim hoihnate a genna hi a. Philippi laikhak a lian 2 a neu 2 pan 5na ah, note in ah Khazih lungsim na nei un. Esteem others better than yourself. Ei le ei sangin ah mite thupitsak zawkna, mite nuntakna a manpha zaw, mite i Omzia dih a manpha zaw ngaihsut theihna pen Khazih lungsim ahi, ci-in ah Philippi a lian 2 a neu 2 pan 5na sungah gen in ah, a neu 6na sungah tua lungsim in Jesu Khazih in ah Pasian tawh kikim ding hanciam lo in ah mihing ah hong suakin kiniamkhiat om in ah singlamteh tungah sih ding nangawn hong teel hi, ci hi. Mite a ding nuntak piakna, piakkhiatna a genna hi. Khazih sun ding ci-in ah, Johan masa lian 3 a neu 2na ah tua ni tak ciangin ah eite in ah Jesu Khazih i sun ding hi. Tu laitakin ah a kitel lo mai-a, limlang mai-ah kiat bang a kician lo, a kitel lo in i kimuh hangin amah i sun ding hi ci-in ah i mel i taksa mahmah, i lungsim i gamtat zia bek tham lo in ah ama mel hoihna mahmah zong a sun dingte i hi hi ci-in ah gen hi. Hih teng li, khatna ah, Tapa tawh kibang ding. A nihna ama gamtatna khempeuh mah ei zong tua bangah gamta ding. A lungsim puakzia nei ding, a meltang, a maitang puakzia mahmah a nei ding, a sun ding in ah Khristiante, Lai Siangtho hong hilh ahih manin ah Khristian i cih tak ciang Jesu pianzia, a gamtatzia, a lungsim, a ngaihsutna khempeuh tawh kibang ding cihna hi. Christ alike. Hua le welfare. What is Christian welfare? Christian welfare i cih tak ciang na ka cih mah bang thu um mite, thu um mi nang le keite pen kha lamah i cidam semsemna ding. Hih mun sanah cidam semsemna ding i gen nop pen bang hi zaw deuh hiam cih leh assurance hi. Assurance pen insurance hi lo in ah assurance hi a, tua assurance a deihna pen kei pen gupkhiatna ngah mi ka hi a, ka gupkhiatna pen tan ding a hong kipia hi lo in ah tawntung nuntakna vantung, tawntung tawntung a Jesu tawh tua nopsakna a nei ding mi ka hi hi, ka sungah Kha Siangtho om hi cih assurance of salvation. Khamuan mahmahna, patauh het lohna, lungkim mahmahna, khamuan mahmahna a nei ding pen nang le kei i sungah Kha Siangtho a neite hi hang cih gen nuam. Hi hang, tua pen Christian welfare lakah kal masa penpen hi. Ok, gentehna in mawhna bawl kha, ahih kei leh mawhna bawl sawm, ahih kei leh kikhawm thei pak lo, ahih kei leh ni khat lam thei lo, ahih kei leh ni khat thu ngen thei lo. Tua thu khawng na nget theih loh ziau, na thanem hun tomno sunga gupkhiatna khawng a tan ding kisak pahpahna, tua launa lungsim pen Khristiante neih ding hi lo ahi ve. Nang pen na sungah Kha Siangtho om ahih manin ah gupkhiatna a ngahpa ka hi hi. Gupkhiatna a ngah nu ka hi hi. Vantung gam a tung ding kei ka hi. Keima upna bangah a um mite vantung gam tung ding hi, bang hang hiam cih leh sawltakte upna tawh a kibangte vantung gam tung ni cih khamuanna assurance i neih mahmah kisam hi. Mawhna bawl ni ka cihna hi kei, thakiam ni ka cihna hi kei. Khatvei in i thakiamna ziau tawh gupkhiatna a tan bangah i kingaihsut leh tua pen i doctrine hi lo hi. A hiang Pasian pen kilangpan thei a, Pasian pen en nusia thei a, amah i nial paisuak leh amah tawh i kizop kei paisuak leh a kizom lo hiang khempeuh mah Satan ding ci ahih manin ah tua kizop lohna bang hiam cih pen tung kha sungah sin nuam hang a, kizopna bang hiam cih zong sin nuam hi hang. A nihna Christian welfare gen nopna ah zetna pan gualzawhna ding hi. Jesu i pianzia, Jesu zia le tong i cih mah bangin a den ciah i gen ding hi a, Jesu pen a neu lai-in a nu le pa i khensatna tawh a vun kiat in nau a kiapsak in ah biakinn ah kipaipih hi. A picin khit tak ciangin ah kituiphum ding lunggulh in ah kituiphum in ah, a kituiphum khit tak ciang Kha Siangtho tawh kidim hi. Tua teng khempeuh ei a dia etsakna lim ahi ve. Ang tua Kha Siangtho in ah zetna a thuak dingin ah, Satan kiangah zetna a thuak dingin ah paipih ngiat hi. Tua pen Jesu khekhap a zui ding nang le kei hi in ah, i pian thak khit tak ciang nuamsa den dingin ah, lungmuang den ding cih hi peuhmah lo, hong kize-et ding. Ei khat veivei Satan zet zong hi lo in ah, i upate khat in thu gen, ahih kei leh ei tengah khat in thu gen in tua pen i lungsimah na sa kei in tua hangah ka kha tha nem ta kei, ka kha tha zawm ta ci. Nang a lamlam a thu a ngen ngen khat tua kammal khat tawh thanem ziauziau lecin bang cih ding? Satan taktakin hong zet leh hong zet man puk ding hi hang. Zetna tungah gualzo dingte hi in ah, zetna tawh kipelh ding cih bang hi lo in ah, zetna tawh ka kipelh theihna dingin ah ci-in ah vantung thungetna, Topa thungetna om a, zetna tawh kipelh ding thu nget ding hi a, zetna i mai i nawk leh tua gualzawhna pen Jesu in ama Kha Siangtho hong pia hi cih pen Christian welfare ah i sin nop bulpi hong hi ding hi. Tua tak ciangin ah thuakzawhna le gualzawhna ci hi. Christian welfare ah kha lampi cinna ding hi. Ze-etna i tuah le tua ze-etna pen i thanemna ding, i guallelhna ding, kitapkhap keina ding, ahih kei leh lungsim patauh keina ding a tua ze-etna hong pai hi lo in ah, tua ze-etna hong pai sim a Pasian minthanna kilatna ding hi zaw hi. Tua pen tutung Christian welfare i sinna ding, i sin nop dan bulpi hi. Ahih leh, Jesu in ah na khempeuh khekhap bangin ah hong nutsiat in, a kipak bel laitakin ah thuak lel hi. Mi in a gensiat laitakin ah phunkik san lo in ah, ze-etna namcin tawh kize-et in ah a hiang mawh lo hi. Ci-a tua le tua Jesu khekhap bangte hiam khatna en ding hi hang. Amah Jesu i cih pen a Pasian hihna, Pasian zaza ahih hangin mihing ah tua Pasian kha pen hong suah tak ciangin Mary gil sung kawmin ah kha 10 sung, nu gil sungah amah hong suah tak ciangin ah mihing nang le kei a suah dan lian mah bangin ah nu sung pan suak in ah, nu sung panin ah tui a phulkhiat kisamin, sisan a phulkhiat kisamin ah, a nuntakna kha a kizopsuakna dingin tua si tawh, tui tawh, kha tawh Jesu nu sung pan hong suak hi. Hong suah tak ciangin ah naungek hi in ah, Israel-te ngeina om ahih manin, ni giat a cin ni tak ciangin ah a nu le a pate in ah siampite mai-ah nau a vun atsak hi. Bang hang hiam cih leh, hih vun a ki-at kei leh amah pen Israel minam pan kisim lo ding a, Israel minam sungah om thei lo ding cih thukham, Abraham, Isaac, Jacob, Moses-te a kizui suak ahih manin ah, amah Judah suan sung pan hong suak ding kisam a, kumpi gui ding kisam ahih manin ah, nu le pate in a vun atsakna pen thukham nuai-ah hong suak. Galati Lai Siangtho lian 4 a neu 4-na a gen mah bangin a hun a cin tak ciangin ah thukham nuai-ah numei sung pan hong suak hi a cih mah bangin ah, tua thukham nuai numei sung pan hong suak pen Judah lai, a nu Mary Judah beh hi in ah, tua tak ciang Mary zuthawl a pia pen Joseph pen Judah suan mah hi in ah, tua Judah beh sung pan a hong suak kumpi David suan a kicih kisam ahih manin tua Messiah pen nu le pate in ah tua biakna mi man, biakna mi hoih mahmah ahih manin, nu le pate in amau sep ding sem a, ni giat a phak ni in ah a vun atsak hi. A vun ki-atte kuate, leitung pan a mawhsa a suak mite a vun ki-at hi mah hi. Israel mite Pasian a ding a ciaptehna a ki-at hi mah hi. Jesu in mawhna nei lo a, khialhna khat zong nei lo ahih hangin, a vun a ki-atsakna pen nu le pate in ah Pasian thu a zuih ding mah a zuihna ahi hi. Tua vun at le vun at loh ding pen Jesu khensat hi lo in ah nu le pa khensat hi. A ni giat ni in ah a nu le pate in vun at theihna dingin ah hanciam in ah, ci-in ah Luka Lai Siangtho lian 2 a neu 21-na mu hi hang. Tua tak ciang a nu a cidam ta hi, a nau suahna pan siang ta hi. Ahi zongin ah nau suahna pan kei siang ta cih hi ziau thei lo ahih manin ah, biakinn ah siampite mai-ah va pai ngiat in ah a nu a kisiansuahna ding a hun cing ta in ci hi. Numeite khawng nin nei a, tun ei khawng bang bel i praise and worship te zong nin a nei laitak a praise and worship om makai zong om mai thei maw? A taktakin no le no kithei ding in ah nin a nei laitak pulpit no le no kithei tungah ding kei lo cin a hoih zaw hi. I Lai Siangtho sungah tua ci un cih thukhun thak a om sam lo hang. Ei le ei kithei a, kei tu laitak ka sian loh laitak ahih manin ah hong theisiam un ci le uh cin hoih penpen hi. Pasalte zong tua bangmah hi. Lupna tungah nin thei hi teh pasal bek. Numeite zong tua bangmah hi. Tua bangah i nit a leh a kisiansuahna ding Lai Siangtho sungah a om ahi ve. Pasalte bang lupna tungah nang guak mun khat peuh nang guak na nit zenzen a leh na delhphah sawp ding, nang le nang kisiansuah ding ci hi mawk a ve Lai Siangtho sungah om dan. Numeite zong tua bangmah hi. Pasian pen siangtho mahmah ahih cianga, i lungnung in Sia Suan in zong, Bible study lo deuh camp ah hong gen in a hoih mahmah in, i pualam a sianthona pen i sung pana kilangkhia ahih manin ah sunglam sianthona, pualam sianthona pen Pasian in deih ngiat hi cih pen gen nuam hi hang. Mihingte kinin ahih manin ah sian kisam hi. Jesu nau ap ding a kipaipih hun pen bang hun hiam cih leh a nu a sian hun hi. A si teng, a si pai teng nau suah ciang nupi i nute pen a si a paipai ahi ve. Kha khatte khawl thei pak lo a, si kha khamtung lam bang a si paipai in ah a kham nading lah om loin, si lah a thun ding lah om loin, si tam pai lua a si tampi tak om ahi ve nute. A si a pai ding teng pai ta, si pai nawn lo. A kisiansuah hun a om ahih manin ah amah le amah kisiansuah thei lo ahih manin, amah le amah kisiansuah thei hun tak ciang ah mizawngte kisiansuah dan ding om in, mihaute kisiansuah ding dan zia om in ah, Mary Joseph te mihau lua hi lo ahih manin vakhu tawh a kisiansuah dingin ah ama hun a cin tak ciang pai in ah nau zong ap hi. Nau ki-apte bangci ki-ap? Hih nau pen a nu le a pa sung pan, na nu le na pa sung pan a mawhsa in suak na hih man Honpa na kisam hi. Kisiansuah ahi ve. Tua kisiansuah ahih tak ciangah ahih leh Jesu pen a mawhsa in a suak hiam? A mawhsa in suak lo hi. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho i gaisak ahih manin. Ahi hang mihoih penpen, biakna mi penpente gamtat banga Jesu a kimakaih ahih manin ah, a nu pen biakna zahtak mi khat, Joseph pen biakna zahtak mi khat ahih manin, tua Jesu pen dan le ngeina khat zong kipelh het lo in ah, nu le pate khensatna tawh Jesu nau ki-apsak in ah siampite mai-ah ki-apsak hi. A vun a nai zongin, tua khit tak ciangin ah nau ki-apna pen Jesu khensatna khat zong kihel lo hi. A nu le pa khensatna hi. Hih nau pen hong golto in ah, a mihing hihna lam lim gen hang maw, Pasian hihna lam gen man lo ding hi ciang. Kum 3 hong pha, kum 5, kum 10, kum 12 a phak tak ciang a Lai Siangtho kimu kik in ah, Luka Lai Siangtho a lian 2 a neu 41, 40, 41 pan kimu kik a. 40na bang ci hiam cih leh, Luka Lai Siangtho a lian 2 a neu 40na ah, kum khat in ah nu le pate, Israel mite in kum khat in ah biakna vai tawh kisai in ah biakinnpi ah a pai den pen a kipaipih den hi a. Ahi zong Jesu a pai kipaipih a kum 12na pen a bel deuh in kigen hi. Tua man zong paipih kha thei hi. Ka gen nopna bang, i naupangte amau le amau mawtaw hawl thei lo, amau le amau a lam thei nai lo, Lai Siangtho sim thei lo, amau le amau thu ngen thei nai lo i ciah nu le paten biakna lampi ah i makaih den a kisam ahi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu pen a nu le paten a hoih taka biakna lai-ah makaih ahi ve. Samuel pen a nu le paten hoih taka biakna lai-ah makaih ahih manin ah biakna nuai ah hoih takin khangto hi. Biakna nuai naupangte makaih cih tak ciangin tua kingeina, i ngeina kimakaihna nuai a makaih dandan, a naupangte lungkim tak le lawp tak a zuih theihna nu le paten makaih cihna hi. I naupangte biakna sia, ei bang le board ci ni, in hong makaih khat dan in ah, hih pen i pawlpi kimakaihna hi, Pasian thu tawh kimakaihna hi, i biakinn i pawlpi a hat semsem kimakaihna hi ci-in ah i naupangte i hilh kei a leh, boardte le i nu le pa, i sanggamte a kitawngtawngsak a palaina sem hi leh innkuan lauhuai ding hi. I pawlpi lauhuai ding hi. A kikhel theihna mahmah le meeting a hangsan takin hoih na sak pen gen in. I pawlpi cidamna ding. Meeting hi lo a, a kal lak ciangah kipuah pha ding la hi nawn lo. A kikhel ding na lo la hi lo. A phun ciangah i om a leh a phunphun i naupangte phunphun tawh a makaih hi ding hi hang. Jesu a neu lai in ah a nu le paten biakna dan ah a kimakaih dan in ah makaih hi. Tua lai-in tua ciang, tua a cin in ah, tua le tua teng khempeuh mah pen a vun a nai zongin, nau ap nai zong biakinn paipihna pen ama khensatna khat zong pha lo in ah nu le pate makaihna hi. Jesu khekhap hi, tua Christian welfare a i sin, tulaitak i sin pen Jesu khekhap. Ahih leh kum 12 a phak tak ciang aman hisak le hisak loh hong nei ta hi Jesu in. Kum 12 pha in ah tua biakinn sungah khatvei a Paisan pawi hiam aw khat hi ding ahi ve. Nu le pate Jerusalem pan Nazareth ciah hi, ni thum bang a kipai hi. Khe tawh, tun bel drone khawng, mawtaw khawng, vanleng khawng tawh zin ziauziau in Jesu nu le pa zong Jesu te khawng khe tawh a vakvakna uh ahi ve tua. Tengka khawng, mawtaw khawng tawh kikap ziahziahna khawng uh. Ni thum a pai khit tak ciang a Jesu tawh a ton loh lam nu le paten phawk ci ahi ve. A ton loh lam nu le pa, bang hang hiam cih leh amah tua lai-a Jerusalem pai cih pen kum khat a thum vei bek a kipai ahih ciang mipi, mi lawplawp mahmah in ah mi khempeuh a pai ahih ciangah a ciah le a kuan maw mi ton ziahziah ahih ciangah nuamsa mahmah in, ei innkuan om maw om lo maw cih pen kiphawk pak lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh a lawmlawm a kiton ngeingai, a lawmlawm a kikhawl ahih ciang nopci tak a nuam ahih ciangah a ni thum lam paina pan a Jesu om loh lam a nu le pan phawk pan hi. Amau nih amau thum bek a pai le bel phawk pan lo ding e. A ngah a honpipi a kikhawl uh ahih ciangah a kilehkik ta zong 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 kilehkik in ah, zei tom gen ni ci lang Jesu siampi laihilhte i Pasian thu a genna na na tu in ah tua sia, laihilhte i thugen siamte thugen khawng a dot a dawnnate pen lamdang sa thei mahmah in, tua tak ciangah biakinn sungah Jesu naupang no a muh tak ciangah a nu le pan tai hi. Na nu le na pa nong lungkhamsak hi. Bang hangin na nu le na pa lungkham dingin a gamta na hi hiam? Ni thum tak ko nang hong zongzong hi ung, a cih tak ciangin, hih gei-a omte pen ka nu le ka pate hi, ci-in ah Jesu in ah kum 12 a phak ciang dawng ngam ta hi, a nu le a pate pen. Bang hang, ama khensatna tawh biakna lunggulh ta in ah, Pasian thu lunggulh theihna mihing lampang panin ah ei i etteh theih ding zong hong suak lo dia. Gen in, zut khem ah zong ka dawnna khat bang hiam cih leh, kum 10 ka phak laitakin Jesu min tawh ka kituiphum a, tua hun laitakin ah hih zah in ah ka upna om nai lo hi. Hih zah in Pasian thu thei nai lo hi. Ahi hang tu lamlam ciangin ah kum 10 ka phak lai-a Jesu min tawh ka kituiphum pen man mahmah hi. Tua upna man thuman tawh ka kituiphum khak ka lungdam mahmah hi cin, ka lungdam mahmah na, ka khamuan mahmah na tun teci pang ka hi ve. Man ka sak sim a kituiphum kit in cih lungsim khat vei bek a om lo hi. Jesu upna cih pen i tel khit sitset, i theih khit sitset, i theihna a tam mana upna hi lo hi. Up theihna cih pen san theihna hi. Tu laitakah na up dan zia, na tel dan zia, kha lam bang ei bang tel a kisa mahmah zong om mai thei. Kha lamah i tel i kisak mana, upna man i sak mana, man i sak simin ah Jesu min tawh kituiphum sawm hi lehang, tua dan kimakaihna ei pawl sungah zong Lai Siangtho sungah om ngei lo hi. Ahih leh Jesu pen hong lian ta kum 12 panin ah kum 30 a phak kikal pen Lai Siangtho sungah bang sem cih lian om loin, ahi zong Nazareth ah a nu le a pate i nasepna huh hi ci-in ah, tua ciang kigelh hi. A kum hong cim tak ciangin ah Lai Siangtho sungah amah bang siampi nasem ding khat, kamsang nasem ding khat pen kum 30 a phak ciang kipan ding cih ahih manin, kum 30 a phak ciangin ah tua kamsangte i genkholhna, siampi vai genkholhna khempeuh mah a tungah paubanna khat zong om lohna dingin kum 30 a phak ciangin ah nasep hong kipan takpi a, a nu le pa khensatna hi nawn loin ah amah i khensatna tawh Lai Siangtho genkholhna khempeuh a tangtun theihna dingah Johan i tuiphumpa Johan nuai-ah hong kituiphum hi. Hong kituiphum tak ciangin Luka Lai Siangtho a lian 2 a neu 47, 50, tua ciang Mate a lian 4na sungah zong om in, a kituiphumna, Mate lian 3 ka cihna. Hong kiphum tak ciangin ah Johan khut nuai a kituiphum kuate, a mawhna nei a, a mawhna pan a mai theihna na kisik kik nuamte bek a kituiphum hi. Ahi zongin ah Jesu a kiphum tak ciangin ah tuiphumpa Johan in amah kua hiam cih ka theih theihna ding le Israel mite in ah hih pa pen Messiah hi, hong pai ding pa hi cih a theih theihna dingin ah tui sungah ka phum a, tua tui sungah phum ding hong sawlpa in ah tua na phum khin tak, khit tak ciang ama van panin awging na za ding a, ama liangko tungah Kha Siangtho bangin ah lim na muh mipa pen hong pai ding pa hi ci-in ah na tel ding hi ci-in ah Johan a lian 1 a neu 30, 33na i sim mah bangin ah tua a kituiphum pen a mawhna pan a kisik kikna hang hi lo hi. A mawhna pan a mai ding a kitak a tangsamna hang zong hi loin ah Israel mite le tuiphumpa Johan in ah Jesu pen Messiah hi, honpa gumpa hi, hong pai ding pa hi, kumpipa hi cih Israel mi khempeuh in le amah a theihna dingah a kituiphum hi a, a langkhat panin ah tuhun a nang le keite zong ei picing khin upna a i nei thei ding, ei lei-a i khensat theih khin khit tak ciang i nu le pa hong sawl zong hi nawn loin ei lam pan i lunggulh khit tak ciangin ah i mawhna pan kisik kik a i kituiphum theihna ding lam hong lahna zong suak hi. a tawpna hong hici gen ning na, tua ka zawh loh teng mai kala hong zom ning in. Jesu pen a neu lai-in ah a vun dawn kiatsak hi. A nu le pa khensatna hi. Jesu pen a nu le pa in siampite mai-ah nau ap hi. Jesu khensatna, naupang khensatna hi lo hi. Nu le pa khensatna hi. Tua tak ciangin ah a nu le pate in ah biakinn ah Pasian thu a kigenna mun ah paipih mah hi. Hih Pasian thu ka lungngai ding hi, Pasian thu sungah nuam ka sa hi cih ei mahmah in etteh dingin ah lim hong koih a, tua pen bang hiam cih leh a nu le pate a mangsan zongzong a, a iang a mang ka hi kei hi. Ka nu le ka pa cihte pen hih Pasian thu a ngai, Pasian thu a gente hi ci-in ah Jesu in kum 12 a phak laitak a nu le pa tungah tua bangin a gen hi. Ahi zongin biakinn a paina ding a khensat, a paipih kua hiam? Nu le pate hi. I naupan lai-in ah pasalte, i upat ciangin pasalte samtom ding, hoihtakin ah pasal bang kizem ding, i kimakaih, i gol khit ciangah i kigen le zekai hi. Ei sungah naupang no hi-in ah pasal khawng a sam a sausak om pah mawk hi hang. Na naupangte nangin nu le pa i khensat laitakin na naupangte sam sausak pah mawk lecin a gol khit ciang numei la hi nuam in, pasal la hi nuam, an in kopkhawm le lungkham mahmah ding hi teh. Nang thu na neih lai-in ah, na makaih lai-in ah biakna meeting in ah i naupangte makaih ding hi hang. Topa minthanna tang ta hen. Na naupang pen numei hi-in ah nang pasal dan bekbek a makaih kei, pheituam bekbek tengsak kei, pasal vai theithei khawng makaih kei, numei ahih leh numei bang makaih ding hi hang. Tua pen Jesu a nu le a pate a makaih dan zia tungtawn ah i sin nop bulpi khat, Christian welfare ah i sinsak nop hi ci zong gen nuam hi hang. I naupangte i makaih dan zia. Ei cia zong phak ciang bel a sam met dan ding khawng ei ci dan ut nawn lo in kihehsuah den pian kisam maw? A iang ei thu hong man lai, ei thu dan a pai theih lai-in ah Khristian ngeina takin ah a makaih dan nu le pate Topa'n tuni-in ah a thak hong hopih ta hen. Ci-in ah i gen man lo khempeuh mah Jesu a kizetna ahi zongin ah maikal i zom to ding a, i vekpi in dingto photphot ding hi hang. Praise and worship makaite zong hong pulpit tung lam hun hong la un, mun la un la. July kha a suakte pen a mel hoih teng cih hi leuleu tuni pen maw? July kha suak khempeuh mah hi a mai-ah hong pai un la. Sia Thang in ah thupha piakna thungetsakna hong neihsak ding a, July kha suak teng pen nung kha i tam a mel hoih teng a suak zel hi uh ci. Pai hi khaipi maw? Muansang mate, Muansang khatna hi. Note gel zong July kha suak maw? Hiah Pa Thang zong hi July kha suak hoih.